kugamba tuli abantu sio muri gocha nacha tigia gosari mubwate network ya chiantu kutesiko imepidi nikuze enamuneye state ya network era tobosoku kabisa iga abantu abanene wegatumane gosebono onalinga na network yantu kutesiko network yangeiro bosoku yangeiro bosoku kabisa tigango tokoreiga nchongo gocha mbatebi na atonyira abuno mwana kukuri kuntu intonye tema ndori korara mbaka bukese no tura mbaka bukese nimerudi pete we network yantu kutesi ko tinje tintaringa na arara toronchi kombo api nje no mokongu bune chuma boli network ni pia stress hapa ikanirusha nje. Nimejaribu, nimeng'ang'ana, nimefanya everything. Nimepata imekata ile stream ya kwanza, nimepidi tena niunde stream nyingine. But all in all, Yankees or not Kiss FM. Yankees Hot TV. Otra abaka bukie kiko kurirane kekurigisa kemonyererane kwa ninki kerororo. Tendara te abantu bari okay, thank you very much narore kwiranire gocha. Asante sana. Tango bantu bari wandenga kuri kuntu watusokirye tiamomba tenga tindi basoke ti abana bari baminto. I'm just here, I'm present and I'm present. Okay, tigambara kinga na achire mutie gonse nyente rerieta Yenkisi Hot TV yechinguru ngase kunya kutura abantu bari bakabatenga na abebire. Let me just remind them I'm still here. I'm still iga. I see on what to do, right? Okay. Karibu sana Yakisi Hot TV. Abantu kunya kutumira link. Abantu kunya konyoringa naonda tinda arara. Sawa. Nasoka sinje taringia. Unaende na utakoremera link ngobeka ndegabo. Link nitakuwa naweka hapo in the next 2, 3, 4 hours. So watu karibu sana tuweze kusukuma hii gurudumu hadi mwisho. Ndani ya meza na kwa kiti na ndani ya nyumba ni mimi tu. Sure mwamu, there's only personal suras. Emonye nkungu yani gakiwa, emonye nkungu gakitari wanta kwani, emonye nsubati. Inachiko kura, kumbe na kurire baka na itaniri, ane tari nchitakiri kukura. Emonye itakiri kukura, na nyaranga network, na kuri baka na nyegari chiwaya, chia network, cha butoka. Ara tingu nyara kurara igo, diga abana musunte pi. Muransu nyunte, niye tari buya. This well, numeru nabekire linki gabu. Let people come and we share one-on-one. That's what we care. That's where we want us to continue from. So mchadara tuwabwate norori nairori, of course no net stream ya butoka. Tari wancha kwane network ya mferi ya ngobosoku ya nsokiri lakini rende nyasaye wanchiri tuiranire gocha assembly. Okay. Maitingana ki waiwachi wake bwatera gochi bintu byachenchi anete ntukutesi kon ekine ntongo sabana anete network tonsokia tobese konsokia antake tongo mwerembe skali tetira. Okay, gambe keiga. If you like this one, no so magabu make sure kwa raikiri tuchakira mchadara konya stoikeire. Okay, tu kwa na mungana abira atatu yenyencho
amang'ana abere tete ng'encho toeng'aite goikera baka omwerio eyenkisi Hot TV pado nyanya gochentirieta na omonto ore iga nkukuri kuntu nero ore iga tarachenchirieta. Okay. Okay. Ebinto mbuyabire ebinto bire wero tigandara akange getuori aye monye nkungu nchokure ga ninche na kwa time nchokure sawa ni ncho okure njo piga nduru tete mbara tete ngendo kerega ngonyo ko prepare bintu bire tatoiga ndage temba bekere ngendo nkera ne tuko babekera. Okay, I don't know na kingo gekia. Okay, this well tiganche kiga. Okay. Kwa beke bintu birege igambi sinyunte kabisa mitambo nya kurekepisha teta bantu bacha tokore bintu biko bwatia mchada konyara stoikere pado no genderete no network ya tosoki. We need to go on and continue tokore bintu bira semi abantu beito. Okay. Ndage tokora iga ngende tokora monde merelia keigo nonde amoneinwe mbakengo bakabokia se. So kama mmerudi nimeona watu washaanza kurudi, network ilinetea shida kwenye sto kila somo cha dara ulito na nataka tutogenderere kwenye sto anyikeire tororenga itogo ikera tobeke conclusion era konyo musbatio namete naranga tinkorara toronchi gocha pi toro nchi gotonya piga kironkorara comfortable tutarabeke ndiko ku conclusion yo konyo umusacho iga otwarete big problem asenyo kino kirankoli WhatsApp ene kia kariko mfeli iga nero tata irango ngora. Okay, well, I want to web. Thank you very much. Now I can web here. Tovisnyunte torenga itokobi hikeria. Yenkisi Hot TV. Tange bintebigo chabantaba. Wacha mocheso. Okay. All right. Takitokore ndo kirega kabisa. Okay. Okay, kabisa bana, kabisa. I'm trying to scan the code here. Ninkora mangana bera tuko ni wasiri karibu sana. E code randi tuko tema go scan ndro sneke network yiko nya kwango bosoku. Lakini karibu rende go kwenye wasiri ande kuiranire. Ndebe nga kukuri kuntu ne iranire. Tokeme network ya secretary esokiwe kabisa. Okay. Network esokiwe kabisa. Trying to scan a certain code here. Tondi nongana kia kwa ngobo soko bongana iga network here. 9:11 karibu ndani ya Kisi Hot TV na inche kukuri kuntu. Wana enda basubata simuabeta. Igona bega karenga kirana nyomire ngo ba pocket resi. Abo bigo chikombere na munenga buneye. Nabo bigo chikombere na munenga buneye ga. Amoko mininga. Kisenje gasi angerere munga kachitege kabisa. Nke basubati is this teriri ama ni kitu ya ukora kumradhi. Na kitokora
tubeke conclusion nera na tubeke conclusion bono nera na gaiga tubeke conclusion torore na kitogo konye semeye tusire ensinyo tetagoka sawa torinde ensinyo tetagoka. How can we do? What is the solution? Yo konya edame yeito egere nere aske kochimutu atware nke gwenelete ndombira ngonya gukora munya gukuminu tiganya gukora ndore nga na usibinde mbi gwenere okay atemire sina atemire ndore na kitoko sikia ebintu ebiga mungabera keiga abantu baminto binombera nakwe gushukulika network yangangire but I hope ngabintu bibe soon ibintu biwenere well okay himi nikata I have to come back to the business obosamaro kwao karibu sana konyore network yangere bosokwa na korori nakonya gushukulika lakini ngoroche bosamaro kwao naki yani amatuka mange yani koruna koroche yani kakimbi yamore muyatore gaki obewa nakibono rero ukabwate topic ingi yaburi nona renga network yachi yamfage isiko nabere for 1 hour nabere isiko boli ntimugete kunya kuboli gaki igo mungwano yo ontebi gana konye kaboli nani twirorere mambi naro atiga naningira negocha egeremba tubeke conclusion na kitoko mokonye yani kaki abasubati n'abantu bobo kumbe anaye wachire nakingwancherete baba nakingwancherete kyandage ikomi kochugwa kwane kene nakwere meko yani gaki tugo yani kero montora so onywomire ibo for better for worse bono muntu kwamenya kubwata gwati kumugako ngasinge nchikateyo bono gwataka kumuchaya gwataka kumurama yes aki ubuno busoko bonene tiga basubati bamanye nga ente lyerenchira enchira nogo konyana omusa oyo kakionye ninchera onko tugo musubati oitiga kubana there is no life na tanga nchiti nebesa ya nachi okay ateransi onya abana bari umuki basi dore aba akabara ikaransa baburi musubati nama ene na no ikyo ko mwangera ekeregasi yarire botambe aseke gushiri omusata tana kworo kiguma cyaya nonya nati nabo mutaka nabaki musata ga ko represent Jesus Christ in our home nero kichwa cha nyumba yes ono kale kichwa cha nyumba lende kasega bwana ntaka gwa masikana kara inde nchera bobe gasaba gakabara bakumubeka burundu aso musubati koroke mugako amachaya aro nama mbobe sana mu muroyo tigayengera likabiri gusu musubati inebe sanchete guse namwanchete ekaro mogo takakorunse mwagenda gukigura limo kumanyase mwarure nanda makongo nabago so asiki abantu bati kukigasi munabona corona yacha abantu abange bati kukigasi to guca gutuko mugako ngatabwati besa
mono no cha top china baya bengi na bigwena ntokoba na gakero monta manyenga ekaro gwaso ira senyu motani nganera yo kapako ma nko ikere ngake mutebiko tabyakonga amarwa iraso umuntu otigega murabona corona yacha abantu barenga batigwe gashi abange bono wote gutukoma gako ngatabwate kasi naro chitata igatigete gasi igache ya erete ngakigete mama ale gokora gali Ministry of Public Works gano mama ale gokora tata akatigwa gacha kabere gasi akaruna Nairobi akabera nyumbe myaka ibiri mama kuri agasara kaya gasinini gwaragerera naendo kiro muntu baka tukamenya paka bono gocha mche nawe ti mama gutika tata asina balemerera tigo bono timalicha sabantu bakoreta bali banyora abasubati banke kabireyo lakini omuntu mugere gatucho cyose nyara komenya nere oya yani muntu poro kiringa tago gutaka anakuonyesha madharau na aende mambi ene na bawe chakuporo kya machaya na moiranerana mantu sena baga baba ikaranse bagamba mangana yo usino mutawo yo ko make decision yaye onya abana bari umukine ruraro lakini musubati yo ino yogwebesa abana tebaye otari mapenzi pi bari mapenzi kurukundo cye naho tabi otari mapenzi ubunobo naende yani umusubati aramini yakora amasaba ntuburo Igo bana tutage tuboso kubonga kabire yo nyoyo ngo chabumba komo oyo manyete ngo bakongumba integaki none kinda ni manyete ase na rwete tingo chaya muntu naba ngo chekora n'abasongo banje tabasubati baboga babanje kweli bakogota amo byabo Afrika ngiya turete gose yani gakiti kango tebe gaga bakogota biyakara musonga tagoti gagota tingo tageti muse marriage yarire mwabaga n'ebintu berutanero benda kugira musongo tago kwanga ngebesa yarire ya uri mono ande mokora arantara ya musongo ago provide bakomo lakini wacha kabu kiseito wanyora nk'abamwamu musubati gayimokererete iguru nebe sata gisi akona kuramo musacha musa gwe tanga kibono utaine tubwaje musata tabwana tukatebuwa jabona mare cheka vile tindi ko yetambua mono ne muntu ranyo make decision yae kulingana munaro lakini muntu gwanche tebesa ere ayo muntu gwanche senge tebesa ere ayo naona toke wone bintu bine mbyo karege iga baboche ke batebanga musacho yatebanga taga kari kwegu haki yae no chinsono chiricha ngakieri haki tari kwegu tari kuri kabitabu baboche ke bateba kone tari gosaba nara ego yanti anguboriga ane rasimu mugako gakosabe kitabu mako mwago sina wante naboko yungari ati gamwe ekinegento tiro kebe kirorona be submissive be submissive to your husband. Yes. Onye gogote gwede tipitiria yo kakegote banga kiro omusubati ka omuga ko akiaye nando kwamerera no gwakiko na kwamerera niga ase tukomo subati ya make sure ne otimisire akiaye okurira ibintu bya boronge mnegwe merete tari ngo ko ganyote bigu nabagaka gosote bigona gosabiri okuno kobe ya gosaba twene mbwe gosaba. It is mutual. It is nature. Wantu batekora nature angabulere. Akubeka sikire kibakoro kana kimukoro kende ke bakubeka ke mwamuga ke na antrerete. I don't know kia kare koro. Chilenging. Chilenging. Umuntu abegete kabisa.
tatageti akorara nakaraku obeka nanuma kubeka nesigati kabisa bono makorara ama makorara getande esigati yayo buno busuku abasibati bakorenta nande nje ninyorete omusibati oyo ninyorete omusibati oyo magakorabo mugakoya kapecyanga cya esiko kina ikamenya kurangirwa abagaka bagata bono bumuchikuru cyame musibati na kuba cyame yo mugaka akamenya kuikaranta akamenya guteba umusamuka yagateba musuba babwato umwana oyo mumu umusaya akamenya gutebi abagaka bakayikarantiki n'abakamenya guteba ayeya tugwene tuturangiriga iga asamanga naya iri naburungi gamba guwo n'umusaya iri neriyo moyo tukugamba amanga naya omusubati oyo oye ntatageti umusubati tatageti konyora mwana undo kabere ngabona ngo ngatageti ngabakora umutu bakora repetumyaye kai to kwere na sino noro omusati oya umusawo yakamanya ko egwe emitinyita abagaka bakamotebitwa ko ire emitinyita to umusubati oyo yabe mulito omusubati oyo emitinyita takaba mulito amangana akagambwa amakongupa omusubati agasomera ukuri agaitaraswa omusawo yakamoita kwetwe akamoita bona bakairanirana umusubati oyo emitinyita teka bakonyora ubeire umutu muna wakabatebete bono nigagwata abana batatu imagine oisaransiri kabisa okobona bosamara kwao twagopeire emitinyita to wana kira omuntu uno mutinya kwaraiga umuntu uzaga gukurigereria nanga yataka seni sinchiroro abagaka bangina bo abagaka ubacece batagiti kurigeri gusengo twara amate osena omusajja yari ali kubuka mambi gwesi by'omubiri osoka n'egaari ogenda ekero kikia babuli tunga gwakole muna tuwatebete inga yena mangana mburungali basi wakati ko mwana kaba muri tinde kabene no kanyoro umwana mangana kamanya ko umusubati agasomera kweli agasomera ihone utinenchera inenchera bono kabisobekire gagosomera nga ko mugako bono binte binkiyo gokori inkire nwa njeme umusa akamanya gotebigu umusa erega atebete kuvuga gamba bwo wae no musacha gamba bwo mukungu tawo cyo gotebi nga akora repete mwina aro repete akagambi gurenda gatebi no bamurita akabamurita yani amanga ngaseka paka nkamachiko akanse onyo warenga nao bekire sote nga amosamara kwa tumekupatia miezi mitatu tuone ukiwa mtamuzita atena I don't know na kio mugotware room kiromondo kiromondo beki gitanda kyae kano ya tegwena retigo kurukutu mbigwe tegwena retigo mangana tegwena retiabe kabire ya buno bucinga abantu babwate obucinga tegwena retiabe ngomonto babone tatware bedroom yae tigamo nchego it's best most of the problem on closed doors inimwe kabanyene kwanza ekereko genda subo abagaka igeko babona atarani bona mangana gwasomera kabisa abagaka babe kachiguti babe kachikobinze yani ngaseka omusawo yagatebi kwa iguru mna twateba igo ngaye twaigure tumna twateba igo ngaye ko boso wa oboso kunande bono ekero kurangiri kunabagaka nga inchuga mbikina gaiga kia mangana aburire na mangana machabu ayo mangana anumet wonu metirite achafuki no gweteiga no ngaenda nga oyonde ekinaka bekiringa nasiki utagutigae nataka rikwa musacha weke ngonganyire gitanda
bakuba marba makagotereka siasa bono gaki abantu bami ayenkwaruche video ya sarire tu mtandao umusubati ubegete yanga pink yagosomera umusacha Amerika kabisa aya Victor kwayeroje umusubati wana magusi agwakachi akokunda chikunde takete gwakoma kabisa nabona muligo Victor nchira wote bamushinda wapi mwanzo welcome back lakini karibu sana getu bitinde mali hai Victor wote banga mukaa nandine nje na chire isikopi wakagenda siko ndika no kimi wakonyora naye gwakure ngo gocha gukurinda inki mogo torinera inki oruete seino ogocha kwanga kubeka skin tight koma kora ne skin tight bolere otakere orare bosa pi oruchianga pi orare bosa pi bolere wetu gutane bosa pi bolere orare pi kabisa musaje kagochi linaonje kaiga gakoyunga kembosa akune bosa ora gugoro nando gakoro soru ororara osorare gurando bokirororo gakigase aba tigabona ngo tebi abasuba bose ine kara amonde kwensi omanyete nga nanyu mire no mugusi tigebe tayari onde kwensi nyomire no mugusi tigamanya tigebe tayari inche naho tebi kurukuntu tiganta bebe tayari nyabanyomire n'abagusi bas na detaba bagusi monto de bwensi bango bonto to wocha goso buri rote bene ninga na stress yokobeka okokanirwa nje mwane gali ngote beiga mungano kuwatie night dressing yake okogora konya wokora nje riyo gosoka riyo simbu tukwagosa ko jisiko kwabeka wasoka jisiko lakini konya mbole ngyo kobekere yanga bulire keita tribere ndi kokora to kopi ayatantu musawo yo agwerere tata ebiguga omusubati oyo nkorara karesiko ose onye neta kali koragera burunge uri chinchugu kabisa oragera okonga nera bokonga mboro nkori yaro okuba buri namanyabwo ari kabisa oyinagera obukima nechinsaga kabisa nerinagu agutara muchano turiga muchano tsakeretega egasi ejama yatune ni wegasi wana mukungwa kare gote nero wero mwaka bwenka agote saa tatu na nusu ali agote amwaka renkale bana baro sukuru abasibika bisali ababekere snacks bali batimoke monginera gakarenga negasi advantage yegasi omagoze chinsasa omagoze saa 3 na nusu nali agote ngane gasi nkuru musate woko boli wana bintu bitari kwego pyo kune monta akora ne skin tight bakabwaki kabisa akorara muri gitanda kama bete skin tight no chiko kuna se yogo kuna baba nchega ay kurukuntu ege twana ngo tebi yani it is so unfortunate ngabasubati bande can treat their own husbands like this andoko yani libaga gokonya musacho yamwitara ntutunga kitoko ni biashara to ukobeko kole na kwasoka siko it's a way of helping each other guys musuma nona kibono bami to wocha kwa kimuga ko ne anyore gentago sokera siko ebe sanera naki nubate bese ligwa sebeti naki tutakenge biashara wobe na kukonsoka usikata nywa nora mabere uchiko tebyo musacha ngabere nganga bono wogo chabo tuko basina mangana mukuri yo mu chama kweli ya raisi musacha ra usiko ngana uchisiko gari anyara gako musaho yamana acheta ase nyomba nganga no musubati anyorire siko akachiko genda ase nyomba yo musubati oyo boyfriend yo musubati ugiye gacha kamata binki ko ligiga twa evunduki agakwa mono ibintu binde mbirito ko tabitato konye kende gyonsi kurukondo Adanchi mumanya watanga haha wacha na skin anavaa rongi ya jeans mpaka asubuhi anabe rongi jeans kabisa muna antererete akora na erobore sine ya puru sine ya red akabegete muna alingi mugaso makuru roma kubeka ono ara ireborere akwerete mugongo agita abamura basache bandi bori
nchitoka bara ya masacho ino muororo na ino tiga bantu bari gero boronge batamere nyasaye batiga mangana ya babwate bakona kolento busuku goche chinyombo muti nandi amangana na gutangaswa nandi abaswati bane muna batari bakwana bata mimi simpei tini komwa mukungu no chirabori tena mureta ira na gotaga eva Pepsi osengwa ke ivoko ekia baba karibu sana Janeti. nandi wachaka kweruka kia baba Chana bangoro kukorukanya. kia baba naki Ndi wasirire sana. yes na korire gaspa como vero osiri Pole. na korire chi overtime na korire pa como vero osiri tiga baba ai bono musama Lemerelie. musamaro eh ikwabora lakini karibu sana timetinga ngoja tirega ngo mutwe kara kire garo tarara kama no mwana kia baba tebi naki na kia kurara ne chini sibolere kabisa kutia magoro numugaga kare nsema te konyarikana ntingo kora igo yani kuno kona kurente ebyaga so mubiri uko rusubityaria kwarara igo nyomba no mugako ne bedroom yawe no mugako nkyo na kwe yani nkyo na kwe bisera kuko na kubeka ibintu bitayisayini ngabona uko muri na gento nkyo kori nabona kia baba karibu Elibono ngigekogera nabeke echini sinarara nero. bami tugake kia baba utakora buteba naye gusi no bantumba ivwe nababekesi buneke umwaka oyo egasega cyakabuto umongina ere na egasi agochocha saa 3 saa 4 umwaka wako bori na musi negasi nkuru umwaka wako mana mara gabo umongina akobeka bori ichiroki boke iburi omorara rakomina Inete. Ntege tangani umusubati ono muliri asenge njerewe kwa manyene ngosera umubero. naba nateba Umubero notakireka obukinga bakiti Number 2. Ekera mweta na binte imbira etana. hey Ikiama ay kwa ikiri de nail bona Nabona kubuli. Nabenga naki ngamweta no monto. Wange kuragira. Mami ntendagira nero ngitwetari na nero. Ai. naruga bagera Yanera kubuliga. Ekero twetana naye banta bumbale ngo. Njimanya in fact tongije twetana naye ayo manyanga kyokora ege sigura kin manyanga ababere mbaeta ini. Omusubati no moliri nandekero montabu twemeremo taringa nalio kumachaya nalio bweneta ko momo muri kiriega ke mokonyora mosugu mobogu asinge nje kera abwate ngo mwandite ngo ani maite ngegasi kendo ngeli kere permanent kere ndongo era kere bono manyanga kere chiarira kere chiarengo nae kwari kuli waterana digi na wenda ko momo yo mate bonte to kare ke parua kendigas tonyole bes lakini mwana ocho kubeka ne chini simamina mambia nengo soka ku chebwa nyoro mungao ka konyole gas na no makumuga Sote mate no moliri yari nande gende ketanga nero ko misumu berohe amte gende jenge takire konyole mbeo kie yana ikero kura ne chini se dirigo kobata ana kina na manyanga ro mubere ayekia baba na chikobeka buira ogo chikobeka kwe bunga yako nasa nka kibono ngo ekero kuje rusi kwe bunga kwa yana Kukundu njekere twetana binde imbira etana mo kwambara etana igo bono musubati oyere tigakora gosaria kera gocha kora muki nkonyora arojire musacha oyo onyorera ngao ochire Victor nchiri kukuri kuntu neri dress nengiya moso erie enterere kagiche tabeka nambe yemo arari bosa mwa bwana pekita munde dente ebi mundu kuriko kyaba batini orare bunare unara atete korara
Are sutime ngate kurara bono botuko. Na kwa nasoma kako umutinti konyara na kurara n'ikianga. Ganda bore barega ay Victor. Ba Victor babo tanti mumanyi. Baba finest man. Nchuga tukwa nekene pi. Konyara usunu botu sinega friend yago tusne stripo fa botuko. Aho datini kurusiyanga zigandare n'ekianga. Ominyorara n'ekianga burere kabisa. Asemi kiaga tena kugenda unaletera bona batege tumwebera igarusianga n'umusacha bona ekerakinete akanagosoma ebitabu agachaka betine chabona pakoinzondira omonto amatenga omonto kabanta kora apira kianga burere musacha osianga chinero ogorete tiaboke botukarigie magasi ya butabutolero ng'ieria araboka botuka butabutolero ng'ieria ng'aki arakore kare riri kare ntaranyoma ntaranyoma nabwate girlfriend ati akara nari abeta ngiye koro kubinde bibi mwamu nate bibi mwamu ese kibe kare koroko therapy no hare na kira kiborere wano simo nkiye wano to ko mundo omanyete oyigata getumwebereri oyigata getumwebereri arusi no bona for example ta ikiaba abana te batine nego tora na kiyoso gate bono butu kumburero ore obegete sutwa ko bono butu kumburere aiga nimbeka aiga ninjebwe kandi no ogoza gota boy got manyaga bosa yari too hot gota rende kena somo kindu bore sometimes bosa gota banga ngole de chiringa libono tikamanga nayo ayobwata okay ngari kabisa uko beka onye kobegete namba 1 yego toka talingo gochen talas mondusi nebwate ase amalia ya wetera se karamo wetera nero we yego sorry tuachane ukide squeeze omonda kororoka nganero ngiyobegete lakini kati yake ningeyo ayo naboko ndo ikaranzira omonto iga lakini okumwekaranzira egasi egendererete yego sorry tigango bona yo musawojo musibati ojo mutamire abasibati mbali tura akonyora musibati omuya okumurenda kuko nawe oyikana uche ono ondiganda arabori bona aleta omusacha oleta osona omukungu oleta aleta gokonya omusacha aleta konya omukungu abaire bobe agochi kumumaniga amache ni umaniga muti mate korara gente kinaba awoita botorara na kila kiborere mungina ona bona that's the moment bona gwe sibibuya kabisa oma we dress byo makubeka bona orekana buya mu kamera mate bakarosa none ekyaba batako mie kamera enjoy gote oyumuka matabiga oyumuka matabi dio goritangania wende ko musibati oyu aliki mondo nde wenso yamaite ngambe wati usiano ne yero iro yorali ne rongi umwakere simi wange kugamba motainga gaki maite buna lero wangorera mugasomba kabone gatimbwati yamu haro mukungo yunada aya kai tamo mukungo yunada change kabakore iyo ndeko era kabakore ko bono mwakota konyora ngo seri gwari icyaba batogenda teri kawo tebomuganye yamotre umanye nkungu kese nwalenga network yato sireri ingota yabaganyo nayo kuganya umuntu korukunga Febskari Darito Eriko ikyababa usiende okay aya emanye nkungu njogota ekurirane onete gotasabona network yetame njo ekurirane ingo ekara mubwate besa tumache moko le mistake no mutete to komana nturi kwego abo to kurara kitati bono nalibo no gwacha ni boko tawa bono biye ekere boko ngoro kai amanyete tiandara batebi
Bono iga nari omusubati yabwenete oiko omusacha oywo oyang'a ase eng'encho tabwati besa agochi gotaratarera ase kari ekero babwate twateba ochire gochikorera ase igo na ekero chitaiyo naro rende inki torateba naye bwenete komoomoi. Lakini ngote Chitaro mote atari n'okimwe mukungu totagekimang'ana complain omusacha kabirayio nero complain. Omusacha go complain. N'omusanja okomplaini omokungu akorara na echinisi botuko. Yaga kari kumuoma ninga bono nakio gocha saa 3 kana nusu gakio bono ase kiwae togocha mapema bono gabu mong'ina akobeka boka chiroki agotua mambiri gwakio magwesa tukia tegerera bono ngotebia story kurukumu ekero nachete konyora omwana ono omotangi nkamanya kagenda nyagetari abu kisi town gabu abu getebe nyagetari nkamanya gotebia omonyagetari Okurukuntu. sona kirekemo Chitaika isano iga mbwate esimi iga iga nagiranire. sawa Ngoira Lakini nande. daktari daktari shona yote sitaki hata kitu shona yote kabisa. Daktari akanitembea siwezi, nataka bwana yake anipeleke kotini. Kama tebiso natire kemo bono bororo pigo kanyoro mwana. Kama temnaona macho wote zinta naona kogende echo. Sie kakere kama. Daktari agakana nkamera lipinga mukante kora bamna nateba kanga igo bono omugaka nero omonye n'omukitaro okugamba naende omusubati tabonere tiakoreba omusubati gabonete kurwa amaripira nawe n'ogusaba ne ngokororebo Wa. ngokororebo nkibona orakanera ebintu kabiro kurukuntu nande omaite nchega iga abasongo bamaite kutumia mbinu zote bamekisha omusubati ari comfortable omusubati mbyari bona ekero gochanya bedroom mang'ana tayo kona kuboria ntekindu kiki abasubati bari gabu Kenya bakona kwamirira n'abasubati bwiri n'abagaka babo bwiri nkoko bangana mutaka tabwati kibega gati ngabona kintu bibwe nebete kubiswa ngabona babonete kwibisa babonete kokoro bukinga gabu bedroom mo bostenti abasubati bari gabu bwate mind iri very low babwate bukingo bungo emiti yabo tigatanchorera gotebi ikiaba no ikiaba bakadisa emonye nkungu before tanja tarakwana ndete monye nkungu era atuora tanja mago kwana kabisa gaigata yo akwana kene tanja meta basika bako tosne gare friend yao tosbipopa uma kubeka changa chonsi bibo kachichamba wana atubete kabisa monye nkungu Konkurukuntu. Nchera gamba nakora lakini bono ri nanti aturanira na magega lakini yente ke steri ke wansa na kyo muntara ne chianga bulireke Itanga ni nyorana ki. Echini siyo bate. Na Mariana atakira nyore mbeo. Nakibonera manyana kweumisa. chocolate kunga Cadbury chocolate kunga Cadbury asengencho nonerewe ko manyana nataka gukana na bagukana lakini wono ngia kumise n'umubirohe nakinko boli omukungu boli nale nomo okoro omukungu nganko genda kalesi in fact boli tigango tabiga tukabere ndaire n'umusacha ne boli ratari konkuna boli ga ne chianga ni motige ngotengo ikabotugati yani ni motige yokoboko ngoge yokoboko esteri geteiga Rebo samaro njo manyete tiganda arateba nono jeli mugaeta ine onyero musacha nero gochi okira bwe minja rina ryo ko make sure kwarali yani nakayanga kali agaterero ukurara kaigete igora okora ire gatire gaikire igoro ituke yo matosa no igwete ekiara what nande bono manyete koigera nande getande kere no mwete by day nekebe kirie kiri mukumigana wonjo kirasa
Ora Norocho ogoncho kaiga. Okonya na giatenenire. Ogoncho ka kwa mutu mangamo. Ogoncho ka kwa mutu mangamo. Nga. tigamba tebi Ogoncho ka gochimoino. mukungu oyu stage obwansu burabuga kita obuno bochinga akokora nare komonyora yani Kwe biranya. Kwe biranya. Lispa mambo. Manyang'ana ki obasaja bange banjite kosenji betania na bakungu baito mukungu bamoita na bamago mateyamo ase sengenjo lina lyokonyora yewan nche nangechi noche nangechi egente kira kyo ginta gite pakange mambimbo ke nande kinunete tingoboka nate baiga naendo okoboka mambia naendo omoroseri breakfast kabisa engiya kabisa orosi okaranga amagena kabisa namemi omugati kabisa chitoast orosi kabisa nechae biri kengima omatebi kanywe chiri mwensi oyoma kurikuntu tigamba kani ngaliri mukagosaine noche mugosaine nonche mutari gukwanira na mugosaine tigamba kani abana baminto egento keriyo kurwarira baba keringa bono fosiri stere karekia baba none asira chiri kwa bate chikwera igo bono Nara muchwata rito nana muchwata narikie ko baigetamu. Omusibake ino mochinga kwanza nchekera arure gasi igana ratukia baba nchekera arure gasi igagocha ocha paka bed unamurusie chake egoti nabeke nasunge wardrobe orange kisi kwanza mume kwenda sawa chukuchi nkiko omusibate yagokora tigamba tebinga ki kentonkirie kiya mune gentekio bana baminto gentonkirikia gikwanza mune genteki mukungu oitabwati okorora nkwenda agakariciko mukungu bori gore no moiga uri no moiga urarira no musacha chirongi borere na rero nchembugete mbali wakare bakarari ni chirongi borere aye munye ye munyenku nakikurukuntu nde tata ncha witness tarenche bweka nche na wate ga friend ndenge college ago tari mo weekend ko beka chirongi kabisa boka chichambo rara borere wana twa turare aho no nkiacha kokwa nangene aho nkiacha kokwa bono abe kurukuntu abe chichamba atwepa korobere kabi atwete pi oino mochinga network tunaenda kuja obuno bochinga antinto koi wete katanta kanda kwa nande hello yes jambo kwa ni bwakire wiya okire okarange hostiaito ya tanie network kimati kabisa network jengo kiajenda tingoma nonda lakini ndoko iwete moni kwete ndoko iwete bwana boliga yandara boliga tatuoke nikigeko garo musubati urusobo uja komenya so umusaji baito aya eji akabere onye negitanda ngiare ngisino matress kwanza kware kurarerie na kitoweroka high density egia gatatu endagira yari ngisino ekirano usobo again geregera umuntu kwanyongo muraye na umusaje w'nyumba muri babiri umuntu nalibono lyo lyako ndo mana koliri imana ng'ombe lisweta linene neri chini analia ubu no bochinga again ubu kina batengo ubu no bochinga bonene imana ng'ombe ubochi ekinyizo yakobeka yambateniga ekinyizo yakobeka taliria enene oraetinga nokoboko oraetiga oikere gose ahandi okuni akobeka ekinyizo gite
Eliama itinga kuvuka mambia araba kurangiria jirani murushi Era batukukonia rorokoboko. abasacha bande ngai mukurusi bona chinguru echi mukungu agoswana ero ngiborere urara mwarara bakamambi nchigaki hani ahwa aye baba yani nguye otigo musacha umukungu arari borire nero ngotogosoka oikaransore ustachi chamba ka setting room gukubwate igenteke tigamba taine giansu nyasaye omu musacha okuba kuborere ogenda sitting room ikaranse kagocha kuboringa inkyo muboringa nje tilikorana na muntu ogubeka chirongi borire ora gusinara ari narongi kabire borire Bono nama naye aye baba. Ente elikwagala tu ababu mino na maguko gosenya maguko na mamu mino akagota ibaba yani kakora kinanya uno musacha obeira na obeira kali bantu bonsi batinde ko na ba owarengo uwana bakabaigeko baterwingira bamuduga na batagira uno abange babo bari bakinete hwa bona bakakora ibintu bayire urugaiga ebintu bindembire omuntu otabweneti kunya gosomi gutigamba te abantu bakungu bande munanje ntisomiri na babo minto igoro ya kunyoma mao minto tansome tinga bono rero manya no musacha igana ngaburire bono imo igana ebintu bindembira okorigerere muna abantu bande bagokora gusoma mino muna menyete na tato mino unasoma kutoka hapo bona tiamate biga oi majini musacha obogeke mambi na kwanza bona abantu bameze na rero yama ndagashi mondo kutoka mambi ogenda westland kosipasi yangu achiokora muchengo uchiye muchengo litu kurusa 12 ya ukero nyumba uchiye kukurie aira niko saa 11 saa maji mundu iyo etana ni basongire siti yo magena okorogire kuri kyano oroshi uchiye nyumba liba ugende kumwebereria tubyare dego mutemuka kwanyora yatugiye oroshi nakandagera muri biye no baswa nyumba ali zikitari musaje utaho chakoba mutinga ngatinga daramanyi namanyi mwebere motei dari ibiri yana kyango to ayabona liyo ligetie lima ya ng'ombe lyase kwabegete watige umusacha none nayatomoroseti sikwiri kwansimba emogosuma n'amaguru ocho we expect ina nagi narosire elifu yane gosi 500 nije nyumba nje ukoligete abango ngoete hari kando mukoja nanje nyesire dinda bete toro nile tanda nale mangi no bugimukwa yani umaite kinate bana ki omusacha ogokera omwanchete muri nere manya ng'ekere mwetana ninu mwetana lakini binte bimbire etana by the way anate babochinga borimo gotenga ndoetanire mutige kuragera nchiti ngotiga kuragera ndoretana na ndagera enda yane ndoretana nero endagere kindawe Gase nabere gochaba binte bimbira etana. Onya mupomana ekero muri bororero. In fact tigango kani nje tingubeka yanga ngorara iko nali tukeno nayo kanye ngorara naga yanga gaterera lituke inclusions pi aye ekyababa elingali nero tokobeka elingali tokubeka abantu banyomaine bamenyete ase enyomo batari kumana eitari nyomo nandekera abantu mokumana ase enyomo egento botambe gekubarenta amo negente ekyo obwansi obura bokubarenta amo tiambatei kiagera after mwaka mupumana naliyo mambi ayo kogenda ogore ensu kabisa engiya kabisa okarange kabisa nochinsaga useri na wowe nobokuma kabisa muragere mugende bore nkibona kuomana kabisa anyu kabisa anyu na macha amange kabisa ukuomana no gwa kawaida ndekera abantu bakomana gwe banchaine hiyo ndio familia sasa pare rispa gwara go sekaisika de tora igo muntu kubwatiga iga consulata na rega referent ara kwana ngukuringana nesa yende raigo na ki neke naro biye musbate ne na singe ntumu wake gasi amwereire kakubori ta kwego akiyae kaokora Kelvin P Abwati so karibu sana consulata referent kwa nini yao Consulat.
unmute bwangu Omanene kwana. yesabakwe akina abana babanze kirigo abana babanze kirigo naste kirigo kanyite chipa bitiaru Wangeleta naye kuzi. obe bono mamanyete nga botambe chegongo kwana lakini rende narusiri chibu lyane asegeta abwege chenu kia Nyasaye keria turikirita amachiko tubwenete gusoma na kubwatira ichikeri na korigwira gekogera into n'abana ba Nyasaye semeni amen. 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 Bono ntete gusoma igitabu kia Abakorinto wa kwanza 7 Wakorinto wa kwanza 1 Corinthians chapter 7 verse 5 goseti gato chakire verse 1 tukulire verse 5 bwango eseng'encho nairuri bagarike ngosoma se Giswahili kiro muntu nkoigware Giswahili mbura Bono Ngoigunde. Hallelujah. Ibuku egoteba 1 Corinthians chapter 7 verse number 1 to 5. Egoteba number 1. Basi kwa habari ya mambo yale mlioandika, ni heri mwanamume asimguze mwanamke. Number 2 yateba, lakini kwa sababu ya zinaa, kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Number 3 yateba, mume na ampe mkewe haki yake, na vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake. Number 4 yateba, mke hana amri juu ya mwili wake bali mumewe. Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake bali mkewe. Ono tagete tusingirire number 5. Number 5 yatabanga, musinyimane isipokuwa mumepatana kwa muda, ili mpate faraga kwa kusali, mkajiane tena, shetani asije akajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Egitabu kia Nyasaye, yani Nyasaye omonyene noenere namanya isane gotebanga musinyimane isipokuwa mumepatana kwa muda, ili mpate faraga kwa kusali, mkajiane tena, shetani asije akawajaribu kwa kiasi kwenu. Engakiyoka tanchi noigwete oyogocha bulire emali mana ng'ombe lyesweta moepi igitabu ikyo konserata ateba na kyabwena ntokoegwo urike kabisa ubekase woliepo okogenda uri kama likalia manene kabisa omanti ase wall ge bedroom akagochana ona gosoma ekene kia Yesu uno butinga ndiro musacha one yaki yaye asiki kuteriria akageta nalimo nongo mwabia tebanga mulinana isipokuwa mumepatana kwa muda, na nditigana abaeresaga abana ba mintu mumanye ko yani mwerewe yani nga ekero tutabwene tutokore egento ekio ndiri tukwanete tugaikaransa gekogera into n'abakristo ntokomenya efwa tutari gutwara amasabo y'okweng'ata n'okwirina semeni haleluya guika tutwara amasabo y'okweng'ata na kwirina ase eng'encho into n'abana ba Nyasaye ntokomenya muna abana ba Saitani igo tokugamba twegwana twateba ninga into kiro omotienyi every first week baminto karang'ari bagagaki ndakwana gaki every first week ejine wiki yetu tokufunga na gusaba ase eng'encho yoko rangeri Nyasaye achicha ase ndoa yaitu achicha ase enka yaitu atarira abana baitu akune chichirani na gututangana nebinto bya Saitani biranyare gutubwati eyo igo mubangete ayenere kalinga nere bweka bwebangirite omusacha gusomo kungu bweka hakuna yamana kogenderera yamana kuruo yatebaga bunga musinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faraga kwa kusali, mkajiane tena. Ekero mwakorira amasabari ino yokufunga na kuomba Biblia yatebanga tena mkajiane tena na ande ira na bedroom
genderera ni gasi ili shetani asija kawajaribu kwa kutokuwa na kiasi tata everything abona ati tata everything sasa kwa sababu wewe ni intercessor sasa utaomba kutoka Januari mpaka Februari wewe ni maombi tu hakuna mnakuwa na kiasi fanyeni maombi ndio lakini mkimaliza maombi tua kabla mjaenda kwa hiyo kitu maombi mnafanya tua mnaenda maombi mkitoka maombi mnarudi kwa tua semeni haleluya ikamona Biblia tena toe ruhusa Biblia tena toe ruhusa yoga tabanga ingati toli nabaga kabaite gente kina kitoko ba bali buija paka baisaneke paka babetegale gekogera tutakore tivo igoro ntoligosoa kwa sababu ekero wakati unanyima mtu haki yake hiyo ni dhambi kubwa sana Biblia njata tebigalia so mstari onenga mstari ukanenga mke ana amri juu ya mwili wake bali mumewe vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake namba 3 nero yale gotengana mume na ampe mkewe haki yake na vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake amangana yabona nande yacha yatebanga ekwire nde no yale gatebanga ngatio omukungu so akuli no musacha asengencho musacha amepoteza pengine job na bono mukungu nero bwate gas naona ingo tebiri mukungu ekero bwate gas go by the way yo mukungu nero le gas tinasoma malika so ase Biblia gotebanga musacha gitaka gorobulemu tigabona nandi turasoma ekibunge kyo bona nandi morore bona igasi abakungu bakugura bakamaremu nkibona muigweto muntu agototebi ngati oko bayurikire gasi kuri 5000 ngabona uchake gudhulumu mume wake unamunyima haki yake na jehanamu unaingia chubulio utaingia mzima na utaungua tosome Proverbs bono 31 oyo nyorire gabuti gasome kwangu Proverbs 31 ye 7:31 Biblia yamana kuruo yateba Proverbs 31 tuchakire umutie mstari 10 hebu kwako tabanga ki moyo mke mwema ni nani awezaye kumuona maana kima chake chapita kima cha marijani yani kumaanisha wakati unapokuwa na mke wako yani yeye ni mke mwema hakuna mtu mwingine anaweza akamuona kama vile ulimpata yani kimo chake akifanani na kimo cha mwingine tabia zake hazifanani na za mwingine she is a unique person togendere 11 yama na kotebanga moyo wa mumewe humwamini wala hata kosa kupata mapato unasikia bakungu mbana kuboru mapato lakini hapa sacha na baba kuborwa ila moyo wa mume wa huyu mwanamke unamwamini na wala hawezi kukosa kupata mapato igoba na bakungu bali Jehova ameachilia neema ya kupata mapato na nyinyi mnadhulumu wanaume wenyu mwasirire nkoji morichea namu Verse 12 yama na goteba humutendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake nani amekupa ruhusa ya kutendea mume wako mambo mabaya kakyo muri ne bakendagira nga okobata ata nga igasi yaje iliisha na ndo muri ne bake haki ya yeye ngani haki na hapa maandiko inasema vizuri kwamba humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake mume wako awe na kazi asiwe na kazi usimtende mabaya mtende mema maana sisi wanawake tumepewa neema ya kupata mapato ireba ninabayata banga moyo wa mumewe humwamini wala hatakosa kupata mapato hatukosi tumebarikiwa wacha kuchezea neema yenye umepewa wewe mwanamke semeni haleluya amen namba 13 yama na kuroa hata utafuta sufu na kitani ufanya kazi yake ya mikono kwa moyo na sisi unajua tunajitoleanga karatu amwire ko kolega sieto etoko yekora ne mioyo yani mna rakikonserato tago tiga na kodire pako mubiro no korosi na yekori ega yani na itire ga igalanda ni pako mubiro no butokani wona itire gomna kwa afana na merikebu za biashara kuleta chakula chake kutoka mbali Nuigwete, umukungu huyo anafananishwa ne merikebu ya biashara huleta chakula chake kutoka mbali. Yes. Namba 15 yama na kuruwe.
namba 15 yama nakotebanga tena huamuka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Unasikia, huyu mwanamke huwapa watu wa nyumbani mwake chakula. Wewe umetoa wapi ruhusa ya kunyima bwanako chakula? Eti kwa sababu wewe kweli Mungu amepatia wewe neema ya kupata kazi, wewe unanyima mume wako chakula? Na maandiko ni wazi kwamba yeye huwapa watu wa nyumbani mwake chakula. Ushindwe na ulegee. Toga endapo na namba 16 naonta kukukolera. Huangalia igubona namba 16 mwata. Huangalia shamba akalinunua, kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu. Abana wake wacheni ujinga. Gakinyoro mukungu kari kuri no mugako ye ndagira yobo ya chikoni ne ndagira ya ero oyugo moko mondetera muhike boku gaki mu gaki asali ananya anga pepo Consolata. pepo na ro atali Okay. Nekeranya oyo to kumutandika na komotebibu ninchiriere muna nyasaye atagite onya nyasaye kamanyete ngantori nana. Who are you? Oiga akalikorara siko oiga akalikorara Consolata. akinera na akabwate na kendo mukungu pyu omugako ne bo yakorara pepia ne boli ngakinda aje oboke asali ikubona asali walinde ikubone bukote 17 yateba ujifunga nguvu viunoni kama mshipi, kutia mikono yake nguvu. Lilioma nyetengo mgako go kazi yake imekatika. Unajifunga nguvu kiunoni mwanamke na kutia mikono yako nguvu. Wagenda kwa buruga, wagenda kwa tole chai, waenda kwaonia, wakoranga. Wewe unafananishwa na merikebu ambaye inaenda ya biashara kuenda mbali kuleta chakula. Na umesikia sisi ni wabarikiwa, hatukosi kupata mapato. nda mukungu butambe ekero musacha atigiro mukungu anainuka igo bona tigama manyena ki igo namba 18 uona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku. Otebanga sai ni msimu wa avocado gonko ni chi avocado. Msimu wa avocado imeisha sasa na matoke ngoni. Ere kama ese season chons. Nama nitenki akoni faidebo. Sikie maandiko hakitali nje nakwana. Muona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku. Mukungu oyu tigango kani ngataya ye jana kulima. Ere makuta garo ryuka. Endagira gero ryuka. Kwa maana anajua which time and season for everything. Na onyeno mugako Hallelujah. Mungu mya kama nitenga ni sangapi huo wakifanya hiyo kitu anasikia poa. Hiyo ndio time yenye anamwamusha, kwa sababu mwili wake mimi ndio nina amri. Hekeronye igwete ni chenga matenga haye ekia mama etaguchia yo kire ngaki gwakora etagu lakini haye titi como na nafasi titi como tigira nafasi bige tekine kiane goikange tari gonta eri ngonyuri kwandega deal with me fasting you wende kazi yako nina amri gasiki na mbibi gasiki gas tara deal na nje gas na reji omana ko gende sisi ni gwese gas yin Allah yes sir 19 yateva hutia mikono yake katika kusokota na mikono yake huishika pia. Huwakunjulia masikini mikono yake na huwanyoshea wahitaji mikono yake. 21 yateva hawaofii theluji watu wa nyumbani mwake, maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu. Hujifanyia mazulia ya urembo, mavazi yake ni kitani safi na urujwani. Mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. Igwabono omukungu muyaga akoretera omugako ya masikani talio na bere igaye kuchweta saba sacha bande batebanga aje naye nkina yoro chonyo mukungu ogogo sire nki ogo chagototebiga iga bagote imasombe karuga egwatio masombe ki yaga akoretera omugako ya masikani aseke guto kya kabande kali nje nakwa na kya bana bamtomose Sakina asomi. Consolata. Mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wasee wa nchi. Consolata iko kwaba kama sombeti
ganta mukiere acha ni Babere masombeki aro twagurira amaremo babere masombeki Teresa twagurira amaremo twagakire naindi bono baba nandi twamanya kuri abo bono nekero mukungu yani okoreta mang'ana maya kwarenteire omugaka ogesiko agweta ase ekebuto kiabagaka bande igo agosikwa kabisa nabebuku yatebire ng'a mume wake hujulikana malangoni ya Ketipo pamoja na wazee wa nchi. Hufanya nguo za kitani na kuziuza, huwapa wafanya biashara mishipi. Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake. Anaucheka wakati ujao kwa sababu anakuanga amejipanga. Ama nyetengo mutinyuko mienchara gerurete agete chibando chiaye yoga begete sta ako na gosekanga hiyo time ikifika mimi niko sawa. Uangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake wala hali chakula cha uvivu. Kwa hiyo hali chakula cha uvivu. Era tali nyaruri. Era ni mtu amechangamuka. Wanawe uondoka na kumuita heri. Mumewe naye humsifu. Sikia, mumewe naye humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Naboi gae. Naliako tenga nyale sone. Ga kinaro lira bakungu ekanya kora kiniaye kwa baetani rugo. Abunekero ko moigento kiaye buya kwa morose yendagira tabwati gasi ayegwatene na kwa mukava hata mtu hawezi kujua ni nini inaendelea. Lakini amang'ana yanga esengencha tabwati gasi bono nayo gwataka gasi. Abanyaleso mtu kisomanyete ninche ngokorera omugaka mubi na muragiri gaki umanyete ninche gaki kiri aye ushindwe na ulege milele. Wanafanya kazi kwa mikono yao na saa zile wanaume wao wana kasi kukunja hata ujifunga mshipi kwa kiuno na kutia mikono yake nguvu. Gekogera maitenga ki mugako ndabone gasi yaya akamukire bono ninche gweka. So I stand me as me nikave aibu ya mume wangu. Naliugo korentero mugako yugu amasikani ando sikwa ase kanso yabagaka gako gende gutigana era bagusikunga ebami naberigo chianga gokomugurira kwa mosoka ali kwa mutigo beke ekengenti kirikie bokisa inde gagweta igo musibi tobe ekengenti kirikia kia soka iga ono kwaraga to gakona kugenda iga kuruma gokuminga amtomo gako yonkie kasukunani kuruma iga ya gaki cover that man of yours, protect him because wewe umetoka kwa mbavu zake. Nesa atira bogeta nande kuruma gaga yani ya elide kapsani lakini aye no lakini aye kwanyora ngo begete yange nkia omugako gori twatbako ogosoka kworokia abantu ngo mugako aneole because you are not playing you as a woman ushindwe na ulege kabisa kwa jina la Yesu. Igaba kungu bonsi wacha tusome tumanye ng'abagaka n'abantu bogosikwa tubasike kabisa na kubanja atware gasi egento goikakerie encharebo oteba kwa maana wakati tulipendana tulisema katika raha na shida tutavumiliana ibono nande ilidia ruira reraye ngo amekosa kazi ngakwama na kuru kwa mulini ndagira ni myake yonsi mwa amenyire nere konyogukorageria nere konyorogo kwa kiregento leo yeye amekosa kwama na kobagetena aje no morogi tigango kani ngaye aje na morogi tofauti niki kingo teba nagi konsilata omusaja wansia konyomire abo monene abo moke ngwa mwanje puno musaja ogo omwamasikania yate nali asengenjo ngwa mwete konyomnere okamwanganira omusaja ogo amangana nyomba tigatigara amasikania yo tigatigara ali omosike paka joro monene kumwetani paka lile mali Consolata watu wako tena wabere tena naje naboliga akirita ngana gwakira mbuya mona sengencho kwarure mafunza aramaya amina maka na temire kominyoka gose nini kere nyale bore ngase tinare usina igwa mafunza ange buna na liata liko ndo imina ege ntonkera gwacha kera masoma matanga ni first reading
ime tingetabu kikuwa na korura lakini rende Uwa Korinto. baadaye kinacho kumgatie kwerende kripo kina popo aba Korinto Sasa wamejabuta 5. kwa kuwa navuya sana ono ege ndongera na hade tenko boli First Corinthians verse 1. First Corinthians chapter 7 for 1 mpaka 5. abasubati babaire bobe warone amusubati bachagira kutoline haki yaito ani aiwish ko ndi bakumaje pipe tinde buneji warone bonege ndongera nare ukoboli na baranyora usengo date tokara umuntu buno mwesi ndiye warone yai kabona nali tuko limambya ko zikogende kanisa ondi negento chuma na nere buya ondi negento chuma una bandi ko gendale kanisa nande nere buya kurwa samaliko ongegento lituko lilyakonyesha because njarege ndo ngange tene mbura yomwaga eliye goje na yeli no tenage siyo lyera na beko kutwa chinyomba lakini yeye nguzo na boko beko mwafuli nkora ndemere aratingwa ono nere buya lituko lilyale katika nini yomuntu mwake chuma osendaki ekene kulingana na maandiko ekera kabwate amatukaye riri nonya naye sinkumanyanga niwe buye gose nogokere kwa mana riri okonyora gaigugite yani it's painful ayata Kevin it's painful to kwencho no musibati riri ta nonya ninge nchukurigiriria manyinga ali omoyo yigugu lakini ekera ngati ere no mo SDA ngabona mambine kanisa guchia ngabona tarigo kwa gente kyo oyune debo wosipa kanisa te yaguchia lioka ekera mukaigwana inaye nere ngango saba mugakarama sabo yokufunga na kuomba na lioka mutabwene tigokora lakini ngamambine kanisa egento na kyoko egumwani buyo muntu gako gende kanisa guchiko sasima Yesu paka masabalia yako indekana lakini liyako lina tiga nyomba Kevin no igwete Kevin tayari agotebi watebi abasubati mbato linegento waroli nkonya warole nje Kelvin ga ngota kayananya konyolege nteki nande then waroli Pone Roma ya kondimiti anyatete kombangira na ki no gogwaje ngo kwege Jumatano Aramisi na Jumamosi matuka aya ndakati yatini kokwa wara andi mteti wara andi gendo kende bata biga baba abantu una intu twatakire kumnyaka uchiya sechi kati wara kwanyoro musacho nde my brother kwa ndaka ika na kirega go serunga na ibo kirega Morete semino ito mubundise amatuka ayuwa gotuma yoli nakabwate nakabwate mumbango ndukano aye Victor aye Kevin no igwete ekero musubati arasa amatuka yaye kakitomo kuna nanda abasayansi batebire naki omusata nago kuno musubate kerara sa matuka yo igakole ntoboko ngukuru kunga cervix cancer kaki mo kuna basubate kero barasa mangana ye ubu bakorwa oborwaire yani obuno borwaire anara basogokura to korabo nani it's not even healthy go hygienic in any way ndamanya mbarororo konyora guseri tukeli yako takomwake kwerende lakini incharo intera ngoligere bintu birinde tingwanya kubeka kwerende anongo cyali nteni ngoboete wara lakini aro ali ngobo chafu anataka kukupea umuntu nara bona ngera nare koboli my brother nakwa nangaiga nachire gasi kwarali nachire gasi nakole gasi nabona iga narosiri kwarali mbrandi ngenda nyomba nyoro musubati gali kuno musubati konyolengo umuya obangira abana mapema bakire korara woni ngo anamonyore kare pajama imi ngo monyora kare pajama ngarega ni buya na kimere ngo andira abantu abago chikosi mata yako teyoke samani bwanangu wataka nini
kware kwa kazi kwara Amina. kono mojo mwana muno yogo kwale kana that lo masiere yonsi piga bugoro kwara kwame konyora bana baisike baitoga gosali bagusiboka omuntu amente ne chini kwara omuntu gosema nambye sengenjo kanyomo nali gosene chiri kusana kwa mutikira breakfast kwa moire libu awo kirete kogo chigo chago kirete konyora bana litukeli obekire chini no mochibi kwaso mente no mochibigo ono wasi nyauna kwa kogo chigo kuna yani mpaka mwaruana kogo chako moruselie yanga ona sengenjo renda maite mna kwa moruselie yanga banongo korole kwere yani okotegera gochiga okotebona correct I bana mnyoke chimaeri echi yani okole ano ogende yani you don't enjoy yourself you know bona ikwaro kwa na bantu bange buna nagenda gochimoino ga motige nyomba ga burera sengenjo tingo moseli tubwazine abana nagenda gochimoino anyole bisibo roche mbobe Naki kibago teba naki tayerango tebye noro tabasubati abagushi twatebereira nyasaye nomia nabaenda SDA obwati mama mwabo kurumaega nekyanga kintambe ona kubwati mama mwabo kurumaega nekikanisa bagochia tata kukurwa simama mwabo no atarete mama mwabo uchikorikere gochiboiko yabaiseke bachanukire bagotacha gochiana gochia okonyara babwata abasacha basuba you know babarendete bono mutwe basuba nga kabaga nyanga bayiboye bachikuri yo muiseke kuru ana gutarera mama mwabo boire nje nachakanyara ngamba gusibarega ari nawe yabaseke banga gusina kinonya basomete tigabarwa saba mama baba basoka kuchisiko kwaiga bari kuna basacha basoke barukijumba cyabo bagoteireka ngane kanisa bagochi ngabankire kubago chikotebi kweke umuntu ateba ne kanisa inkona watebaringa chuma mosi ne kanisa tari kokoa obo nyakabori ata basaja rata gaige tokale ko limitura toko pime buna chikonini njira motai na kodi naga kole tando yonde ando mate baro rawe sike baro ko motai igona ko kondi na kole tando yondo ko tegenda emolete bakumboye ekyo o chikomalenta emioro aya to kwero kabana ako ku Kevin Nitukondiro omuntu nara okoro na arwete gasi na chete gasi almost osine weekend manare ko ikanyomba na nasoka na ende 5 na goji onongo chikomogenda komotaina kibaba na kirendo munginorega akanta yaje tiego ngura yaje mutuonga achiji gabona ngerete ati kwake sawa my friend bona ngerete pia na lingi gweteri tukeli na ngalero atika matukane akanga onanja ngamatai kwangire ngasoka isiko nesimi abakora lenta muna kireta ngake simgamboli nkajole I'm coming right now kaimukeke bunguo ngasoka na soka tenga kamera parking ngoto na kamera kaveka parking yanga sata mai na kole to gwake simi okomboli kai ulienda wapi warali igo baone ngeno ngara nkinate to kole teregende umusikina rota yabona ki umusacho olinu banyoro mu kaveke tero soka iminja kuruborega ari nchikaranse roga omukungoro mujera bagota kubwati akobona ki nchokorwera borega bone kweminja koruborera matabi nakibona ngoraro roje borega emumromi tata akonyoro gotebio ke inchuo no kore inchura oba no konyoro gotetiange na ntumeke baf ko goja konyoro rusiri chianga lakini alombara ba don't care uno no gende rago tigoro mpaka mambise nchoko kwana tata bara baibo iri chitabauti igobo nange narocha ukwana kikwanyuomiru gaki gosina kikwanyuomire ebu kunere kwenda ukwana consulate ngotoligeria data somere you ladies you need to be submissive gotia somo gakogo bono kweyi yama yakukwana iga endagera neyenda na byonsi mbikola mbisirigwe kwalire ndo maete bintu binge bunebyo ni maete naki temi masali oyo bwombogo ombogo no yo chemima ena kyaro kwenena nebintu byonsi nyonya kodinaga bota kusigibubire igo bone ndo kera ro correct ena negende korole okoji ko gano mundo maya gotenati maragoba na kwete ona maragoba lende kikwanga ya dosa na leo neli tukulingara ta kingange bino korole wanga pia ani wanga pia okoteli oli na ndekuraro no kwa ndanda no ne rumiyeni
Achiko ende room yana no mubwati. Aye, Agotaika, you know. So aye, Kevin, didn't go and understand. Kevin karang ali bakana jenda ara kwanira ke. Okay. Noro konyora tubwate ese chinka cheitu. No mochalo yo ni guriga. Kwanyora umusacha agoija ogotebinga ingaki monjoka gocha. Rusie sirwa kabebuya. Ogwake gento ogotiga gabu gosano gete. Rende since ntobwate primitivity ya Africanism imeyeito. Na kiki nali goteba. Sibuli twatebya omugako itonga ki gakinche gombutaka nara kunuiga nara aba prepared kwanza. Ekero nabaire prepared nanche nalio konyora nkogasia na enjoy egente. Lakini bona aje kwacha kwaboya kwantiga gabunguka kwagenda kwarara ng'oko bagwachire kwarosira aje gotete gwake gentorare bono maite ebintu ebi byonsi ngochangia bire omonto okorina kwa maana maite oyo gakontiga ngoyia ere bwekonye bono nande goika mwangalie sehemu hizo sana romance goike korekana enyuma mutarakora egente ndiri mwaisanekania kwamoisanikia nero gwisanikia. That is why ekera enjoyrie nali amanyete ng'a nomusabana yuata enjoy lakini bono bosaiga anonya ninje nabo nkokobora ng'aki bono yari nke bono nande omonto nara okoro kufikita onchiri akokora aligeta agoteba ng'a wanawake wengine hulala usingizi wanaambia wanaume kuwa ukimaliza uniamshe. Cases kama hizo ndio zinafanyika na andiki kwanyoranga umusubati uyo gotamanye tikende gose gokora buno tagete mwerese in a friendly manner motebia ye kia baba igongo takaiga igonganje teiga gaki please can we try this na uko na gukwana nere na kumwebereri no mwana na komoreta ange mpaka ingie kwa box abe kagokora buno tagete so that muna enjoy tali amang'ana ali ya Burundi na Rwanda aje gwacha gwakora egasi yao ya Burundi gwasoa Rwanda yoka gwakuri igosugete gochigali anda abagusia abango konyora abasogete mbali kwokitaye kera bagokora egente ekio ere gakuruseria erongi oborangeti ime yeso bwemeganda tali bwone aye tako baiga abasacha rero ense yachega kibono koro yone nenche nkio gosoka gosenkio kwobwagaki omaete okay omaete so nono mwalimu kirale skuru gali apo inera bwakwana sana nono mwalimu kirale skuru gali gotaka kumana kiaba abana abaigure ngo baboli are ya bono kwararire igo bono nkinatete gokwana like kama more in that activity na ndo gotake activity yabe buya you guys you need to communicate kwararire mote yo omukungu mote na ikyo mugaga twegenda gochia kwararire no mugaga nero gotaitu enda gochia lakini mbaro konyora omusubati kose buna toremete esimie chiaje twena online twakora kitwarani kurwore ke bintu binde bagokora kwararire na achire gochia na arole gake ga steli ngaro na online kwararire na achira agotena kiba akikonstrato ne baba lero tutakogenda gochia kwa magonte uyo gokorre igogenda koki things with a new style at least I was very like gogonte na tenda gochia nate Kevin onye kere style etali mamincha yebuku na babo nante ko understand ile ne style ere mamincha yebuku tera nje bongo kana ebintu mbira abasacha bachakire ere bichafu mne bya basongo bira tutatake Hello style ere mamincha nebuku
style ere maminja nebuku nelio konyora omosacha agwetere egesieri keri kieubi gose akobete gochia egesieri kieubi ase eubi egosokera ekiyukana eyi nere style ere maminja nebuku eyi nere style ere maminja lakini style ende yonsi igwa rende style ende yonsi aetere korumagega keng'icha agende to the main gate aetere korukando keng'icha agende main gate aetere korunsinya gose nkorunse gose nkorugoro agende main gate lakini ase egeita keri kende kiamagega kero kio ni marufuku na igoro teyo mugochia nando nyumukara mwakorire ebinto ebi gachi musabe nyasaye kwabera mu stop moetera ase egesieri keri esase seneti kebwato bwansu buri natural egesieri kiamagega tokieubi batige nande engoteba barenga ki samaki mkunje angali mbichi. Hiyo ndio shida ya Afrika. From the word go mkuu amanyete nga ndio problem yake. Did you solve? Ono sai wachira gutwa kerekere. Chaka mapema muteikia baba njego ngotaka beka kuna beko kugoroiga ona komanya. Lakini ucha konte ibono igana ncho nabo mkwe boli ngoro ka ngaire ero biaru nabongo kubolio yo kuoro kitikage. Kwa maana tingo kuelewa. Kwarorire sitakuelewa kweli. Kwarorire mwana mtu igobono tigegente kigekorekane kwa uzuri na utaratibu, kwa mapendo na kwa moyo wa ukarimu na kwa moyo wa kujitolea. Na liye ndoa yaite na sesenigwa na tunaenda pale. Na pia Consolata egesieri kiamagega pi kurukuntu gabwana Asalama tu. Umete nonda. Ay kurukuntu gabwana tacha achale story yo egesieri kiamagega abantu basacha babwana tebatika mangana egesieri kiamagega ne kieubi muna gwateba ababwana tebatumie egesieri kiabusio asime kerinya science seneti muna gwateba ekini kurukuntu gabona talent e topic ye abantu bayegambe geko gera basacha bachakire ko tebya bakungu ngani tange tuteme egesieri kiamagega sine chafu onye kiro gie chafu na ndike ko gera basacha bagwetera kurwora na ndi batagitukurwana n'abakungu bolere ngatika tuteme egesieri kiamagega kurukuntu gabona talent e topic ye basacha bagusiba kandi gwe basakira mangana y'abasongo basake ko tebya basubate egesieri kiamagega ngari tugwe enchu ya maisa tayi egesieri kiabuze nakiye kene nakiya saya go seseni lakini ale ko tebanga ki egento ngero kitokuru kwa style eri ya kawaida koro kunga kifo cha mende yanalirwe botambe ntonye manyitu oseri ya kuwakishia gari kwa muteremu eyu kifo cha mende tigakebo andi go ikatochenje style lakini nini nikinatebanga noetera kurwe noeta kumagega gosoete kurwe kando lakini point ya gerenge ase main gate tali ngoso oruere maigo mana kogenda guchigo sieri ekitwakana yaya amangana itwakane tutagete kirukuntu achane topic ejo abasacha batere nega bakani kwa mangana nayo bachakire story yani nari kangeche tipi nganga tutemange egesieri kiamagega abana ba minto nakwanira amang'ana amange nande nakwanire mono tigamba takere usiku mwema na sana kuba seseni gaki Igango tego Geoffrey arakwana Geoffrey karibu sana nale ngange gaiga sisi kinachomete cyane cyo gukora shughuli k'ibintu bitatu na kale ngange pole sana lakini karibu sana na kweli libageri bono kare kwana nga wasibate ne kibakwanira bangosi ya mona kuri bona igure gana bakonyaria gaiga lakini baliante bosen constrata osingo yogatana nga basacha abagusi bansi ko sabe kwende ese ubie gwetera ya kimo basiko twake ubigo let me say this. Okay, bona mweto mokweba baswati barabunda bakire jinse cyose ko basongo babaro kinagasi ubina no banje te bansi bakolwe kabire barabo muri kwana kende mukale gotebo omwe igweto anyway
we into by the time that we abasajja bagola kusiiko takanyora omuntu gutakabeeko omuntu olwase ugumaega nabwate emechando that's true emechando neroro aguna ase ubie gweta ngakinalo gochigogosogo gachigose asayo egento getokorera abarwaire mugoroke enema okubeka amajo ciara kurora ya mesibienda asaina amajo gosayo tibiro batebyo merese ubie gubi keroko banguza terikoera yonsi bono raenda rende diogo chikokole kwenda mago tene ubi na tebine ubie yero akiyaya oyo okole kabire iyo ina mangana kalima ya ntori ya ntori imagine kurati mwana kwa tabina ometa kala gwasa ni ubi mega ali kogosoka ni ubi bono mago tebi onyo monto kolichania mbeo wabwate chimioro ona ega wabe kagali wasoka ni ubi arko tura chokole okwate chimioro njaro ntenyo no mukungwa no mukungwa konde na diateta kwere ne ya maegeria gukuna maumede ni nyobo atomede liyo konyoro gwe ikiriko chimora barate ne no nyare gwa tari gwaso ile se ubi otene ubi igali ni ngobo ete wane ndo da badengeri ngaki aye inwe mo bashegotaka musubati abatebi amangana ato yechisese dog style indi tututagetia bagushika chimutige pia mangana ina ikwa mangana ya takire gusiga ali na nerere faso akwanire karakire tikachukiriara akwana bono libagana elia jovridiale karakire libagara akwana inono karakire ni utichi microphone cheino mbia mono janda batebi amangana yo gateba na nga karamo ntagoteba no chakurumega doksena ya birembe let me tell you this bobe bonde mboyo ntaka nga kito basoko so ase ubi there's nothing by the way diga nano tiamba tebi ga bana mi tegwasa ko nara abande monali tegifa ya mende mwabona li chambeli anikire bituma okanye etara ontera na no kirete ga ugo paka goga nyando chonjo le bituma on li chambeli no explore many ways make your monto molele make you happy nande gento genda dabi tianta yeba abantu abasaje bagusinga ki na yakala kwanya oli mungina kola ndire style yenda aigure ngeni cyawasa kubona ngokotebe ngokuvundisa tutige tabia iyo bona akala yuko kubona ngaigwaje ngokuvundisa ngaigwaje tukomanyira mangana ayo ebinterera abantu kuri le bara online kwanya ki analo style gega online nara tetokole gitema mangana yega ninu bia abantu mole flexible okay naino bangina naino barimo bwa tabire kango chakana ki mungana tetokole gentege okay ngoirera ukoro ninu kutobole mole kabire ngai gwache kote ngokate na be koruga ngina bigwa kolire bona na bwa tomoyo bwo kora ke mangana magani akumne monto ye bari me ngakia bona ukoroke bari because kwana ile kirekege kifo cha mende peke yake na kiomanyetega kwawe kamne kwendega amangana era kifo ya mende kasi nayo tu akinerete ida kanera mwakinete lakini bona beda kifo ya mende kwanya go sialire jiso goneri yo gare kwete ire tamagoro igoro Tariko nyagara. That's what they mean. You want to know more than no, so when they the tariko nyagara. You think about it? Lakini tangere lamba tevi. Nutagete gwanchera nanga abasacha barero bachakire go chugwetere nchera ye ubi. Nutagete gwanchera nabayigo. Eina topic yeli tukoli ngao lero ne topic ngao twarenge ono gaki tiganya sana tatagete goteba naki eina ebire bintu bire bigo changia umusubatu obekero utaiti kabisa noroche
naende lakini ase kene kio manene pi onyo kifo cha mende kiroro issue yarenge nelinga omugaku gosaita bwatigasi bona nayo bwatigasi na kikiagera okumurina egendeki einere story yarenga nenchera yende twaseba naki wasomire elabora Nyasaye Geoffrey anakira gatama omuntu gwigwire Geoffrey kari nata magaki egento ndere naye nkorosigana chikora ari goringe sareka bono ngoteba iga we don't advocate that, by the way. We don't advocate that, but some people have been westernized. Abantu baanze kwega miigo ya western countries kwanya na basunga batagatina agwatana kora beta ko giseubi gaiga mangana andu mago jakora gaiga bono ya meki abantu baanze otwale tabiri ito tie kabirege wale ngento tenga ngotebe kabirega nengo de abaswadi bamigina mungotebe kabirega yango tebi abange mwasi kogera abaka bagenda isiko why kwanyoraye muno yonde ke bini yango teba ogosoabo le kwasone kyanga t-shirt kiri na kya ke na chubiri t-shirt kinde ke bantu bagobe ka chiyo dia mtintambe obasaise monta ba yango konyo monta tali wapima kwanyoro monta bate kuende ke vesti kende kali kiro ko kali entambe nera korare Toka niri kogere vintevi tiango tebio no suppose kurale ne vinte kabirevio ona gara mugara ne vinte kabirevio mwameke abantu abe ko mwako ukwoba ekara ko oba yande na bona mwaja kogana mandindo ko nyana kwabera mokongo ngogenda kale bona ko nda isko ka kwanyora gisire kuini kiro ora kimanya bitiko bakole gwende mwansa kole nakiba asalekire nini moko gara basaleka Geoffrey we don't got this story ga kitiga kifo cha mende minto ingena sere fikta okay fikta kifo ya mende fiktere ya kifo ya mende nere mete esugone kale yakole kwende kwa nyesere ryogo ego kwayara ro mogongo era magoro igore kabireiga that's what kifo ya mende bona esugone yo kare kuete batebi igiotokera matindo igoro gose igiotokere kera kware mire igiotoka soga gwate ro mugaso kire tamagoro gukera ireiga yogala kikewate ro mugaso negi tokora negi goro na kifo ya mende kwanyana aba swadi bamida bakande kwende ekabolera kwanyora sere kifo ya mende ogatemna kokora kore ki ombisi that's what we call kifo ya mende omete aba tiamba david ekarole kabire yo ile tama ora ile kifo ya mende tukonya kanyagara mind you nanjira bongo kaga ali korena ngimo kengende na gutirgo cyane gute because turi konyagara lakini ekarole gali okonyagara kabisa ko ntogi nenje yango ngokole mioro pako kuminga ki gwa kolegas lakini bono chokire iga bono ndigere tiga na turi ko ndigere bono ndigere sema iga kuba ki ora sonya gosombo sine getago bigete samunya gosombo kya sema ikabireyo yani expect mondo yara na cha kole kwenda cha kole gasirenje gasia ko kole rengie no I will not do that koja kwembuka yo kwembuka monta likonyegera o moturunkanye o kumuna ligo giri kwende egetui kwa butere kye go kusamba makaro go turunkanye chiko bekamo ani ago chika no mugime gatari kende ke yo tarikonyegera tabwa tena resistance tariko changia kende then you expect mondo ya cha kole kwenda chabera naye atakuwa chapo jisire kuini chichega chimusongeria yabone no monto bege tobolie kwende iga uko imoki goro gotiga gogunse ukwebire igabono you guys supposed to be I know abantu muri active karere gago ya utari segi arenga uno mogoko igotero monta ba active tani abanda bana bakwira muna kiyo kwa bota igo no usina ki monto kurwanye ikengi ngala kwaraga na moga trimo no tari kukwana kende yose another problem miroro
kwanyora abande mbaro konyora kera mole kwende gawe genwe yo kwanyara bangi no makole ngaye ngawe kwikire bwango bale bawe ukora bwango kera akora gaki gongo misole na arosire na iguro mutuko ngatiole ai wikire wakole sawe yago kwa maso atabiona ki mutungo ngodo mutuanse ko ngati mutuanse ko gwati deke kibere mwale ngaka kyota chakale kala mwacha ke gasi then ma expect na banta bona chakole gasi yo chakole rengia ikatu change timati ko sona bora nyondo bade sona bako abalinde nande tigango ndako na chake ya Geoffrey Ominto abantu nabake sana bamanyite gosoma kigali kyabo bamanyite ndiakobeka gia number 1 ndiakoira ni number 2 ndiakokeira ni number 1 ndiakobeka forward ndiakobeka reverse abantu nabake sana abasacha nabake sana bamanyite gosoma kigali kyabo usa kunyara ko bano uwezo wa kupambanua time and season ya ana behave vipi lini ama anataka niguze wapi saa ngapi. Hiyo ndio inakuwa mwongozo mzuri katika ile game. Lakini umeona aje gwachaka omanyetenga obviously kentonkere gali kifo cha mende kuze whatever you will do. That is why ukonyora another one is anaboeka mapema kwa sababu anajua after all unaona hivyo ekero manyete gosoma ekero wasomire omuntu kuko wasomire gali yago manyete it is time for changing oil gose no gwake ekelisi naende time yo kubeka amache gose no kubeke pressure mono go naende gentokende ndanyore kigo changia mangana ya yo municipality kubeke wrong kabisa ubeke tight nekera guca kuria raisi ngo musacho nagwate problem ikurukuna erectile dysfunction ekero musacha atari ko erect bija kabisa utene na burungi nayo ni korentere shita bona akara kwabekere tight ine rangi bona musacho nonyere takari correct bija oyino musacho nego ngosugulikia kwa maana hiyo ni kitu ya gonko genda no nyanje nyagitari gose ngende wasabangi nange kwe metengiche anywe metabe bija kitata okay aya tigamba aya kontrata gapi yoko kwana omaete tiango tebi inigali yake karanganyori panja omaete bono mugako yo ngabono manyite gali yane yanyorire panja ngabono mugako na bango mwana obo bamanya kuminyoka tegera bono konsolata bamanya kugenda bono karatika Kevin bamanya kuminyoka bagenda kurigia marioga yakurukugana arofa yagira enkoro yamanya gutenena buriri no omaete no kara konsolata kuanaga umugako yo na bango omwana kikwali ara isine na ki gento kia engiri gotenena buya ke gokori buno tagete kwararire naho deisho ebe kwende shida une ingwa penie na nyagitari ngokorere ngokonyere igo bono bakogene nyagitari obo batayaya omugako na ari igana igana kimumurwari ojote yo mugako go yayo mugaka ntetwe nyagitari omuchando tokore kitonyo kore korwa tari okire igote naona sengenje kikirete igati ankore omare tiango tebi abagaka bange na kigo konyoro mugaka gokora none gasana na kurwega asi okoreki oetera kodwa sege tiango tena abisabati bali kwa kolepa musubati oli my friend no mundrato anyoro gochenje no inkia na ogochenje chikeme una kwa kwara tari okwara omwana ogwonchoria smart omwana okwira gocho omwana okwira to omwana okoreta okoruko atagakindio le na koreki na irwe bintu ga lakini abona nyomba ga Geoffrey yateba agirete na ibwete na jede ko yango ya na getore ga segeta kwamete gaji komoka muoi na ro abweyo kwari na abantu bali baguonjoli na nakotema my friend okay ege ndike gamba tega igo warning na re ko kwana ga by the way continue ya como
Kikiaba. Kurukuntu. Oh, Kikiaba ga. network. Nketimo igweti. Bro, Kevin network yao ni mbele. network yangire Kelvin. Network ameenda anarudi. Ai, kaitata. Wasamaro kwa. Ayacharani. Ikikwatebera ayacharani. Iwo muko nagatebanga basubati nga inuni nga basubati nababe mwatebire tu nababe kabisa ye twacanire. Lakini naini nkwakira na bure na mubwate sita botaba sacha abangerero babwate sita inakwana. Mbali ko erect burunge igamu nabasacha naende koma nyagozi. Mbuya gateba. That's why nande gagocha akugokuya nonya ya erect musiabakano, yani musiabakano igakwaroranga ho I am lucky today igagokuya iga ogotiga aje igonko enda ndigie metenya sangu sununtere metego ikonywa Marona consulada yamba onye omonto mete goikopima omonto iga kara mwachage tenera ngakiarenge. Let me tell you this, people forget omonto kara mwachage tenera ngakiarenge. Okay, nowadays oikirobere kabireiga onye ninge narenge wana omonge nabantu ngaki namete ngaki gasi ngakora ekuja wika kara mbwate menyana ga kinki kiaba. If you are smart, good enough, you should know nki kiaba wikombona nki kosikiabere kebe etinto nebirenga ali abwate ishidege tanyorire ngege omete try onye omuntu ogole try komenga ki kayime cyane yabakuru yawanza kujya komoira mnekwe na baba kwaberega ngakiore trama omuntu ranye gusabwate birenga gete bingi bimo cyane de meta ko bwate birenga ari biko cyane te bwate all stressed up na depressed kaki no choiteiga atakuboka cyangwa te ikikonura cyobu kwa abantu bande bekire nowadays abantu barwale te baide ani muntu okurwara obururu bw'isukari obururu bw'ankora ngo affectiere kwa iro mario gali igabano muntu igento kwanyanga ki abande taligonje kwabo tugocha abantu bande onye wansa kunywa kwende akianza kunywa pombe hii pombe ya nini hii pombe zingine zimekuja zinamaliza kabisa changa kwa nyara kila montazi kunywa marua yale kabire hiyo yaelire omata bana dakiki wane kuligirio monto ko manya ngaki ekara mwatagete ngaki mwalenge imechandeiga you can know ekara metro mo bako ngaki imechande ndi yachagete okay ekara metro bako lero ngaki lero wikeye ako genda limo kaberega bwaki mambita iyo monto gakire gatatu kane go makorara ngaki kusaba kirale buye weekend limo weekend kende nkeyo ara ire ka umore na ra chikubwate chigwetio kwa boko chikubwate cyo karakiango enge bune kwende akambe bakabe kuwe sumu ka kole ngaki kakule ngi kiaba try to know kumanya kinki omonto kiaba mo basiko baita abantu bange barwalete abantu bande ntoliko baita and that tigana kona chama idea. That is why ngotebanga ki communication in your marriage, it is very very important. Ekero konyore bituko bune bibigendereta so muchuyu communication teyo ngomo sacho icha anajua ana stress zake, he doesn't want to share with me omoga kominto beraga go chichapa minto gali bolere mubekere toko buko igagaki ona gontenga gaki lero ngaki yarenge igana nande kero ya ikeire ngabuna kwa nanga kwelio naboko nyoro muntu rwalire kulingana na chindagire chitokuri bono climate gia change ekero togo chweli chibao nande togo tumeko musmeno oriorenge igore keraro sire gago chance no yo insotira iguru mwakonya na komusa mpaka mwachweli mbao ya kurana chimwinu bari kali gutigero yo mo gweke communication also it matters a lot. Communication it matters a lot. To basi go icha tu ngabona yali tukiri unasikia una stress waruo kwa kila kiri no share with me I am your wife into bwene takotebia to share ideas
manyenga egenteke nga kikyakora nga kikyanyarikana paka yaikaika so that twamanyanga solution ninki lakini amangana liyo gocha na gokira tunga you don't want to share with me. That is one way of killing this family, and that is one way of the journey not to have even sex. Ngoi kerera asenga omuntu kagocha kabwate shida yake ni kujiangusha huko na kujilalia. Si ana stress. Simunielewe amuoni nina stress muniache. No, we have to share. Teba mangana ayumna yalenge teba tokonya nebirenge. Gaki. Na tege na iri na inchutu kaba chasaya basusu na chitiganda are gaki. Tigana enda go sugulikira omugaka ono ndange iki. Chinsa na chechi. Chinsa na chechi. Oputali chindo Chinsa na chechi. Ai consolata. Tu mira ne mami. Na ande bana nakwanira agonchanga mugete tigana ikali na ngende mbeke waya ya negative. Ekero bugio kemara moja. Tongwani obole molero lero nali akomanyanga tamanyiti. Lero aburuge paka bokise. Lero kenyambi gyonsi goika kerusi gukitata. Kwani Allah. Okay, make sure nayo mo change o tuaro musmeno kurugoro. To basa kobera nso. Musmeno no romanyete ko bwata kwanza kurugoro. Ekara usiro musmeno nchengolina igoro keitata. Nangusa kabisa nko muere lito gwako murolie to. Yani to ko musa to ko na nebite bije kabisa. Sasa ni kwa bana banya sai. Lakini rende monyore kukua wasafi na watakatifu. Kwekogera Yesu ngangare ko ira na chinga kije tomenyeta abana bantu ne chinga kichinko mpi. Ono tigamona goseseni gudumisheni usafi na utakatifu na Mungu awabariki. Oyo mosamaro ndio kwao. Mamu minto no mosamaro. Sese ni kwa. Sawa. Consolata. Na musamaro na jo before mutaragenda. Nade tule congregation. Utikomentira na tingu na gosamanko or patana tule congregation ya lengeiga. Topic ya lenga ya rango ya gwata saa 3 asinge musachi gasi ya mwerete. Sometimes I waki ya. So I wanted we conclude that I musachi ya diverse na kwa kora tuko rani kwa soka. Yes. Network ya sumbonya nogera naro kwana. Yaso era niko chimoina alioka. Bona nge nogera mwate bana atyo monta go ikamapemo yo natari go ikamapemo. Okonyora abantu aba they don't want to prepare themselves psychologically. Omonto yani nabale igo bunole igo mena ke skuru gali okonyora none time tepeko beku omwana omanyanya yaya omole mokonye Kiswahili oruro mwalimu ogocha nkemu omwana onyago iprepare omanyana kyo mwalimu ogocha nkemu bono rusi birangara bibiri bya Kiswahili obeka kemu ororoime kwaralire bono mwalimu oyo kagocha na achaka gosomi kwanyoro omwana oyo ready nakote na iprepare psychologically bono no somole moli nyanyomba gali naro naye bono no monto you need to prepare psychologically omanyana yaya chise kino watu wachire go chibolerega iga egento toko chikokora neke tekonyolekana lirimo ikire bolere muruse digosine chianga molere digochaka lende chikorasi kwama yakonyoro omuntu lyate tokora lyate tukugamba nesinyago tetiana rakira mama tiana rakwana mwanafunzi tu asomete nere tigana rakora gosengendo gete tigana rakwochi gosengendo gete you know wana mpaka kwanyoro omuntu yero red nasa tibirengere bya nankoenda bolere toba no musubati ona 1 2 3 kana iga tumaye gokora at least tumaye kurara tumaye gokora 1 2 3 korere kwanyoro omuntu yobutira sesini mpaka go 30 minutes almost 1 hour kwanyoro omuntu lyo rusiriki ouni na bago kwana leni korere bana no chigo chake gasieri already ebirangale bire bitanga ni kwara correct kwara birusiri oroboni gano go chiforce korere wana kina ngo chigata basubati aba no bago tena ati togo ikamapema korere ayapanye ko maitere na tingo ikolekeka na ebye ko kwenta kokora ko butyo mwalimu we class ime kapisa omubutie class ime anya kuagera ngora anya kuagera isiko ga iganya kuagera omo chisika anya kuagera omo chisiko likwara na tukwabeire ready
aliyo kama taiona babe koraki nichu warali bono muntu na chikocha okonyora ibye koredi konyora kwa koredi kwa beire ready kwa koraki you know mwezi mwama ya koraki mwama ya kukwana bono mwama ya kuika mwezi mwakole kokoda conclusion na rota kukwana ga my brother my kukwana tinyo machine chiasalekire abantu abange batiganire gosa abantu abange banyomeraniwe ase chingencho chinge bune chirero cyari gukwaneruga ase nyencho ya ntuno mosacha nebira machuku mwane no musubati naro ebira machuku mwae ebyonsi byachangiera omuntu oteba konye gochiatini kwa umulembe at least tingo tulekale no mutugo chia oyanke yanirire ne mamo kwere ne stress echimbwa warali igo bono abantu tigatosike chinyomo cheito tosike ko ne bisiba ngisane ke ne bisiba mbwata ne bisiba ne rama yana ki okay Kelvin ne rabie kambwata I need to okora Kelvin iga mokore iga mokore iga kena korre byonsi bokorane nabongo moisane warali omaete omuntu ise koragera buyo igote no genda mwabando nyoro omuntu yayigete nyama ego tiokere buye tokonyara koragera ase ngencho already kwaragera no igote lakini bono ise ko otigo mugako yonchara buno mongino ire ndate ko tigo mugako yonchara mugako yarasoka gochiga iganyoro omuntu rendo okomwendagera igote oroti nabe kaberoro igo bono abasubati tiabato endagera yose yemesa ne yake mubire naro bana warolite na side yonsi pibuna mumure naro cha gukwana kigendo ge tobwata niamo ne gendo keli 75% na rego changira na gya kuruseti say no ande kabere kwa karali getana kerekia ekenene ko bweke boni yaturarete bonoga kwa kaliro mugati mambyo akiri osene siaki bagateba iga iganto likonyali lakini ogachirege nteke na gweterege nteke kama kera areto omorembe uno musubati ndateba kaiga kwanza kere mwetanire omuntu oromuya tigaga koraki aikeborere gali akwa buse mechandeli yakora gali bedroom. That's why they say like bedroom talks warad ebinte ebinge no bikora bedroom mugali igobono yatosiketi ni omochetu tu aromolembe saidi ya yonsi hii kazi na 21 ya beire bube warad babeire baba iseka balero na baka balero igoti gatomotanganya omonene tomoteyo monene na kwangire familia tuwa maarifa na ise mnobo ngancho koraki yokole no mugako yone gosigo kole no mungino yone lakini gendo kiraki moli nana kwanya moko lina lioli mogo tuwa moko igwana ya motega ke mugako utangole na bonako ina polite way mote ya mugako utangole na bonako lakini asenge nche kineke gaki na rosa gaki rero gaki mugaka nanya gokolina mukungu utanya gokolina go kwabuya lyoka nona nabo kwanda sana mote okay kwara mungina lero bona raro timoke tuomera seke mambi morning igirolire ivo tu moko erania mangana asomole ntina rai na abu atendigere my brother na rara nyali Geoffrey. Okay. Robert Ruto atiki akati make noise timinisa hakuna kitu nasikia hata kidogo amekudharau. Yani kuna topic nyingine imeanza kwa team comment Victor Watavanga ni aipu gake kiaba attitude Odenyo kuna mbinu tofauti apart from noise. Kama unaishi single room hata majirani wanaanza kuwacheka. Judy Odenyo, Victor, but most men like it when girls make noise. Like Victor, do you like uko na mrembo ni kama ni pupu come on. Hii siku nyingine tumesema wazi kaa kwa kitanda bana na mtu amelala hapo kama gunia ya mahindi. Unasema amka nipendue, unapendua. Tena unaendelea bana. Okay, Robert Ruto karibu sana, wrong time my brother. Thank you very much. Geoffrey nachira sode. Bono ndugu yangu njina ngoteba iga ase yo otageta kwende birenga lebya okolela dalunga ki bale tatata banya bole mana bole iga nowadays things are not that easy. Yes. Onye abasubati bae kwe opportunity na bakoli na bakole mirimo bakole mirimo tole nyomba 99% of men will run away from marriage. That's the reality. Yes. For them, baliko nyako hold on.
they will tell you anything which comes on their mind. You can say nyumba gani jengo kole kunjengo provide kile gentu. They're gonna treat you and mistreat you paka ukoming a key. Wow. But it's not even getting a key. When you have in such a situation, try to talk to your partner. Mwelewane, mwambie, ujue shida kwa wapi. You know, these people, I'm sorry to say this. Abangina naboko motriti, they like abana. Naboko manyana nga ingetu kiga na kolege sini, nyega nteke sini kaya kamagaji. Yeke na kala kaya magaji. Because umondo jaga koleka bireyo, there's something small. Abora anyolo osino osinemera machiete ochi onya no ole ka aguna na roka nyita naja koraki. Aja korosi endagera. She will not be happy with you. Tago jago kuandagera yende. Why? Because she sees you na venga mna nitata venga ki nko chitole tueva by the way. Sisi wanaume tunasahau kidogo. Bora tena na kina na arure meremo. Nche nyumba, muswati no ale nyumba, maka no muswati ale nyumba, kende nkeyo. Ngakiwaza komoro. Utafurahia na yeye. So sometimes there's some things tokara pia tafute shida mne hiyo. Esi nini? Marriage no kusomana. Nyoma no kusomana mwasomana no muntu kwa manya ngakiale ngakiaka gachuko ikengia kamugachi nkiata liko takawaka le kwene. Yeah. Mwasomana mwamanyira kabire hiyo. Everything gonna be okay. Batanya moso mantu mumanya kabire hiyo. Shida na bocho korake. Chigotokeze amnechi. Because ranyona nege ntegeke sinini yakora gego changie ne ikyo kwanyona shwado kwiminche droga kende. Something small which you can solve it and get away with it. Yamane ndugu yana. Thank you very much. Namuita mbono koboka. Namuita mbona ko ngambono ngare gocha. Gocha bona sai wakire Yasmina poni mbona gocha. Mbona mogote wani. Kete na so much comment ya Yasmina poni kama anakuonyesha madharau mwambie akanyage frame akwende mbali, hapana pembeleza mtu. Yasmina poni, huyu mwanamke wa ukimfukuza kumbuka kwamba you are jobless. Ukiko moseri Yasmina poni wako moseri gako genda naye kwase gasi kwa butiro chikwa watu kwa yusiri chiarire nero gukommente nero kurendete nero waka nerende town yawo ngayo ko motebya gende nakyo go sustain in that life gabwe town Yasmina poni kwa moseri nakyo komenya umote ibono me pia tege to moseri ne fraya yako wakaso kagende. Yes, Victor, welcome na muita ege chaine kikia go msemon makari kubuka nino chabantu gaiga kina Chud Odeyo ningoroche ni Victor ningoroche Jakings right inago siomeri alia Khalid ni kitazi aikevo owa kwa true experience gose. Okay, Yasmina, men still men, we can't hustle in any way. Yasmina Poni, you can hustle, but this man is still hustling. Baada ya kazi ako hustle. The mistake is here. Elekala rure hustle ya because agwota mapema nyomba munginomo tamete ngo mugaka ngotanga nale nyomba mo agwota saa 3 hustling kwenye mchango kwana saa 11 kuiranira iki mungina sa chitega si ya because etaratre ni ugasi agwota saa 3:30 nale agosha ko bucho nchiga ali kurugeita odachinge nikikoye kaga bundo sinda ndugo abana baragire barale kuomana. Ukianza kupigana mbono nakuja saa hii wewe sasa utapewa haki hiyo. Kitabu utaandika utasoma utakuwa unang'ang'ana na hali yako kwa niko nini bana. So sijui kama kuna watu nataka kufungia nje tanda beke linki got in the next 3 minutes kwa bantu be bago chaiga iga tinsekere ronde sikate benga nje kurutu na ba sekera ya yamba beke linki iga nena ni ichijira saa 9 yiteka ikomunisano na isato Africa ya mocha chisa chabona mambi pardon Kenya tore nangusi nanje ngusinde bari bari muri semeri yende mmoja go 10 tariki rero ikomunisano na isato mutenyino yo 8 2021
na bamekere link yari bari bari ko bakwa maone P4 ntarasika nokikora gatinsa kianda n'emirongo ibere n'eyemo kero ntararora abantu ni my park stage gaiga utatiga Geoffrey Bweka nigo ngolinge bisero mbatevinga good night butukobuya nane tomera nerero morogo ba sense meri ende ya connect omsae connect rero meanwhile ne tokoraiga tokoraiga ndige kubwatiga kirege gatokora is just for educating our young men so manintu twende ko babuna mo special to zingateire ko kwanaga for long kortinsa chiri cha tinsa etwale ngege gatinsa chia sane streaming tangani ya chiyalete nugusine network na ntwagenderera neyende so we are here to some money tumenya buna abantu abagusya bangaini. Thank you, Victor. Anasema right from Thika. I love you all. Thank you, my brother. Victor, thank you very much. Tabi abantu bani na uchi tuwato kagaiga. Wachaga kabisa Victor. Kwale tabantu abani kabisa ga tuwa kunegente ngora twasema ni abuna muntu mugusi. Naliye kugera bakariyo kunyoma kabira yende tenga abantu abere romantic. They have romance. Because of what? Twasoma nili twangainire ibintu bire bitatu wekira tinsa bune chiga ndo chinga yatigere deke ya masirine nana ntebenga butkobuye nande usema mbengia abantu bani mate mugasomuya na abani mate besinsa morogo bomuya asengencho twashaire rero mungana abere twasomanire igo bana abantu bari komoko pimira bagakabainegente ekyo bere komoko bapimira moko bapimira bori kabisa bwe kwera wapima watanga bono yango pimirega no endugu kurukuntu yeah, let me say one thing kanda ngente kama kente to advice ya the young abantu baito ba ikindugu chetana bana baminto ki abasubati keleka ki in fact egento kere to koja tueba kare mwanyo mane there's no difference moko triga ne mwango tupende kare more abasani more tranyo man because ekire kwa gaturi mwa bwata maskani mwa skeni kabire yo montaka kwa sokwata makomwebereria why ita koberoro ekre mwanyo mane because most people they tend to forget na bone kare kabire yo they don't treat each other in jaba ngo treatani krabarenge mangana yo ya courtship na kwegana. Because you know that these small things it made you guys to be moving. Why can't they use it? Just try to be sorry whenever you do a little mistake to your partner. The way you used to do it. Because if we do that, things gonna be okay. Thank you very much. Thank you very much. Na I appreciate abantu bonsipi bari mwalinge Kisi Hot TV. By the way, when mutara subscribe ga Kisi Hot TV, I subscribe because we have a lot of content to kobeka every now and then. Baka yanti ko overloaded. Baka to sinchiti to ko overload. Baka to turara na a room for space kidogo. Bantu barara digest it. So this is the place to be. Karibu sana bantu barabagani. There's so much content available on our culture kazinsa cha mambi. Na mbona tuagenda the show iganongere kiabe kugabu in the 2 hours. So if the content is available now and then. Kwa mangana siasa nyomerega iga every now and then as Kisi Hot TV. Yema seyemo. Mwana bana baminto timbwati nandi nane namento ikiraga iga chinsa cheke choko timoka asengencho nandi ngo soka trevu na chi field karabwa kire go chinsa isato tomnya ko chisika tara bana bande nakitoko bakonya bantu bari bayitete igora Facebook nalinge live bagateba bagakuno igora mu subati uri na chete uri obete amputated okorina Chiovani nere breadwinner 72-year-old mwatama trosi family njasora city WhatsApp group Amoko ko hiti inbox yanega mon text mutumire link
ose ni support ntoate beteiga barimo ore gukuru none yanga ya kende yonse ndagira mungina bwato eshida chishida na cheche yemo abatu burere bwesukali wagareta kabuturo kugoro tari kunyara gukora kieke tari kuri indagire ya kawaida nere breadwinner ari kwanda kore kondorageri abana chintakana abwatiri tu mwisukoye kabarabake bana kwana bare school nere gushughulika na the more what's the thing nga enyomba amenyete ose nyomba akora arabono yakoruka nga mwae tari mwae ere yo mumuroye oyokwete igo umuroye oyokweta abantu babese kwira na sayi mungino yorari resiko gento kende endagera mariogo gento kende mungina bona butere kunabeta amputated tari kunyara gutara acha kubwa na acha ndogo anachiendea pale kwa kitanda bantu bari batete kwa baba ko none nekibakoro kosine biko korongo koriwe kwa artificial koriwe plastic amenteru at least na baso kanoni siko otere mu gasuri abana bakire skuru cyanga nchi usibituma bitwere usiko so tesa a heavy task in that family tinsa mu cyanja mira county aria ekerenyo koko genda bunya koni iteresi itibo ward story ngi itkurigora. So thank you very much. There are so many things nabantu nabango watechi problem kore kero ne bwansho kuno moyo watenga tiale you help you just help konya na sena go sini na no gende loske mutu tawata vinga in fact tinsa mo chitu chagusi mo karaba na siasa tiabate ko tuitira siasa yoka abantu baitu mbari bachane gitari batatu none ndagera by the way uno mungu naro tinya gitari I was there the only day yesterday na spendati almost kurutinsa inya chamambi baka chinse kumunebere chamarogoba I just witnessed and sympathized this woman urenya gitari tarakora amadiyo konkunywale but she has nothing to eat tabwati yani hakuna kitu lunch I don't know kama walipata sapa ya kukula but ni Mungu tu, it is God. So watu mkipatana wasema kama ni wanasiasa they are making noise now and then tete mwenda vijijini pale kuna watu kuna masikini pale wanasumbuka. If you see like kama unasumbukanga there are people I tell you just to work on these villages even yorobieto byagusitara mali savu noerorera mange akika I don't know but let us pray for each other tusabira ni nto asente nyasatu watu akoboko atorae atoeki essence moyende koro yo mina chandegete mu bwatu akoboko mokonye bakari otabwati dore kiri obwate justice tokonya no bagosito tie libera nenda mwamu twanchane koko mugusyo mina karasande tago chencheruka gutako kwanege swahili ngato kwaneke gosiyo akoiwe achiko gosaba say and or whatever no whatever mwana ominto nolega na kiare ose agotengenta geteka motebi ka kimwana ominto asenda nyale niga ekena kinna nyale ose kitinkonyara pie kabapeni igo siboka motebike na ko watebiwe kena nchirana just pray and trust twanchane torendane twana namaskane unachikabira chine chisikaine basikaine kabisa bakwemena na bakwane kyabo kabisa wana maro komere kabirene paraga ta gwetani mwabo pito ta kumwetani ametenga gali stage migo ali para mate mugucho mindo naro wagachi tari okori biashara gali wana bakwoteba ni ko bakwake story lakini ndo bagusita hata tuyango twanchane tusikane nebona nyamira naru nebangusi osikisi county twensi abantu abamo to kwane kegusi ke utoka Kenya kisi county oka okay sawa tia tusikane tusike mutu tena sawa sisini wikira bone gatigansabe ngosoka gukiga evoka ryo ko ndi kuruga buseka mwisa gonsabe kirango kora sande Mungu mkuu kwa maana umetuwezesha tangia mwendo wa saa 4 mpaka sasa hivi mwendo wa saa 9. Tunashukuru jina lako kwa maana umetuwezesha, umetushika mkono Bwana, umetuongoza hadi umetufikisha katika wakati huu.
Sisi kama binadamu tunajua kwamba sisi ni viumbe vidhaifu, tumekukosea, tumetenda dhambi, tunaomba msamaha. Mahali ambapo tumekukosea, tumenena kinyume na mapenzi yako Bwana, tuomba msamaha ukatusamehe. Naombea wana Kisii Hot TV wote. Kuna baadhi ya wale wako na mpango yao, ninawaombea Bwana, na kuna baadhi ya watu wengine pale wana shida na mahangaiko, pia nawaombea Mtakatifu. Fungua dirisha na milango kutoka juu mbinguni, tena makuu, kwa maana wewe unastahili. Asante kwa wakati huu, asante kwa nafasi hii. Wengine tunapoenda kupumzika, tuomba ukaze kutuongoza na damu yako Yesu Kristo. Wana wanaposafiri njiani, wanafanya kazi, pia tunawaombea Bwana, washike mkono na kuongoze. Pokea sifa na uhimidiwe milele, na ni katika jina la Yesu tuomba na kuamini. Amen and amen. And may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen and amen and amen. Shalom, shalom. Butukobuya. Amen. Kisii Hot TV. Subscribe at Kisii Hot TV. Nenchini mbwate channel yane. Wadimutra subscribe wangu saba request niyo subscribe. Mnatoa kodi gaga kia bana baminto. Kwa tura subscribe on my YouTube channel. Gando like egesa 047 TV. Egesa 047 TV. Kusadika Kukurikuntu TV. Hiyo itakuwa inakuletea hiyo. Ukiandika Kukurikuntu TV itakuletea Egesa 047 TV. Ukiandika Egesa 047 TV itakuletea pardon hiyo Kukurikuntu. Hiyo ni yangu, sura ni hii moja tu, Sudanese TV nyeusi tititi. Well, subscribe, there is a content coming. Okay? May God bless you so much. Bye bye. Tupatane leo mwendo wa saa 4 katika hali ya connection. Connect leo tuweze kupiga mawili matatu, tujifunze kama jamii. Sawa. Social media ni kioo cha jamii. Usisahau hilo. Bye bye.